Esta historia empieza como todas, con la alarma sísmica. Alerta sísmica. El día anterior acababa de sonar la alarma sísmica y hoy que la escuché dije, no, de plano no voy a salir. ¿A poco no te pasó a ti, si tú vives aquí en la ciudad, a poco no te pasó a ti que dijiste, ay no, ya no le creo, esta alarma está deficiente? Pero no sé, como que había algo que me decía, Mitch, sal, esta vez sí es la buena. Y no le hice caso a eso hasta que empecé a sentir el movimiento, empecé a sentir como se movía todo, como la lámpara de mi cuarto se empezaba a mover y fue cuando agarré la cámara, agarré el micrófono, me salí, ni siquiera pude agarrar la luz, me salí corriendo, todo con una sola mano, ya verán cómo traigo el brazo, me salí corriendo allí afuera, me puse a armar la cámara como pude, le puse el micrófono, pero ya después de un rato, más bien empecé a tratar de grabar el momento con el micrófono interno de la Osmo, que es terrible, pero bueno, era mejor que nada en ese momento, y con eso alcancé a grabar algunas cosas. Las tomas que van a ver ahorita son sumamente oscuras, pero más bien escuchen lo que estaba pasando allá. Estamos aquí en el temblor, está tremendísimo. Ahora sí, acaba de estallar uno de los transformadores. La gente acaba de salir a la calle porque de plano sí, ahora sí se puso fuerte el temblor. Esta vez sí no fue catarreo, pero para nada. Ahora varias personas vieron que sucedieron cosas en el cielo, que hubo luces. Y la procedencia de esas luces no es clara. En algún momento se pensó, bueno, yo pensé que eran transformadores que estaban explotando a través de la ciudad, que es muy probable. Me ha tocado ver ya explotar 2 transformadores y hacen un chispazo tremendo, es un flashazo enorme, entonces ilumina todo el cielo. Uno me tocó verlo a varias cuadras de distancia y vi cómo iluminó todo el cielo se hizo como si fuera de día por un momento. Este ha sido uno de los temblores más fuertes que ha tenido México. 8.1 grados hasta lo que dicen los reportes ahorita a las casi 6 de la mañana. Afortunadamente el terremoto es oscilatorio. Si fuera trepidatorio, probablemente no me verían aquí, probablemente ustedes no me estarían escuchando ni a mí ni a nadie más, porque eso es el terremoto que causó todos los destrozos en la ciudad en 1985. Hola, ¿están bien? Sí. Ok. ¿Las cervezas están bien? También todo en Ok. perfecto estado. Perfecto, Se gracias. del susto. Sí. No pasa nada, no te preocupes. Todo está bien. ¿Quedaron encerrados? Sí. Se les quedó la llave adentro. Sí, se nos quedó la llave adentro. Oh. Este es mi hermoso edificio. Ay, ay. Sin luz, quién sabe hasta qué hora. ¿En qué tal? ¿Cómo pasó algo que reportar? No, solamente se nos fue la luz. Nada más se nos fue la luz. ¿Ningún daño o algo por el estilo? No, hasta ahorita no se reportó nada. Ah, ok, qué buena onda. ¿Lo acompaño? Vamos. ¿En la unidad? Bueno, pues amablemente los oficiales me permitieron acompañarlos a cambio de mantener en anonimato sus rostros y el número de la patrulla, totalmente comprensible por la seguridad por la que estamos viviendo. Bueno, déjenme decirles que es primera vez que me subo a una patrulla. Adelante. Choque, ¿no? Hola, buenas noches. ¿Qué pasó? Ah, pues estaba yo ahí en la esquina hablando y Ajá. pues ella venía despacio, ni siquiera venía rápido.
y el carro de ahí pues se pasó el alto y pues ella le pegó y se alcanzó a frenar. Bueno, ahorita con el temblor pues todos andamos nerviosos. Sí, con la tensión. ¿Y usted lo agarró circulando el temblor o...? No, estuvimos allá en la calle un buen rato y dije ya, pues ya voy a la casa. ¿Qué está pasando aquí? Algo de alcohol. ¿Perdón? Ah, no, pues ahorita no, estoy manejando. ¿Cómo me ofrece eso? Sale, gracias. No, no sé. Tú tienes cara de jefe, a ver. Vamos para acá. ¿Qué pasó? Nos evacuaron ahorita, ¿están en un evento? Estábamos en un evento de farmacias similares y nos evacuaron hace unos 40 minutos. Ok, ¿y les dieron alguna instrucción? Que estuviéramos atentos nada más a la alarma sísmica que sonó hace unos 10 minutos nuevamente. ¿Volvió a sonar? Sí. Ah, ok, eso ya no me tocó. ¿Y qué les han dicho aparte de eso? Nada más que tengamos precaución, que estemos atentos a las indicaciones nada más de la seguridad del hotel y de protección civil. Ok, oye, dime una cosa, pues ya que los tienen aquí afuera, bueno, que van a cancelar el evento, lo van a repetir. No, ya se canceló el evento, ya totalmente. Pues sí, está medio difícil así, ¿verdad? Así es. Órale, pues, bueno, pues gracias. Ándale, gracias a ti. Hasta luego, gracias. Buenas noches. ¿Saben que un temblor, los grados, no es de que este es 1, 2, 3, 7, 8, no. Es 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, etc. Si tuviéramos un terremoto de 8.4 grados, trepidatorio, adiós ciudad, adiós casas, adiós todo. Quedaríamos parados en escombros de kilómetros y kilómetros y kilómetros a lo lejos. Les voy a hacer una recomendación. Tengan una mochila, en inglés le llaman bug out bag. Es una mochila que es, llamémosle en español mochila de escape. Es una mochila que vas a tomar y con esta vas a salir a la calle. ¿Qué debes tener en esa mochila? Dinero, un cambio de ropa, comida. Yo tengo unos sobrecitos de atún en esta mochila y en mi alarma tengo la caducidad. Entonces, cuando ya les falta cerca de un mes, los saco, me los como y los reemplazo por nuevos. Entonces, así siempre tengo comida de emergencia allá. Teléfonos de emergencia, teléfonos, pueden contactar de sus familiares en caso de que uno tenga algún accidente. Medicamentos a los que no seamos alérgicos. Y bueno, afortunadamente todo salió bien. No hay pérdidas que lamentar, al menos en la ciudad, que hasta donde yo tengo conocimiento. Escuché de un edificio que se cayó, pero todavía tengo que confirmar esa información, entonces no me crean nada. Y bueno, qué bueno que nos juntemos cuando pasen este tipo de cosas. Ayudamos hace poco a Estados Unidos cuando pasó lo de este huracán. Ahorita vino lo del temblor. Afortunadamente no necesitamos ayuda porque no pasó nada, pero no dudo que nos llegaran a ayudar tratando de pagar el favor, aunque el mismísimo Trump se ofenda y se oponga a este tipo de cosas. Nos estamos viendo.